Iya, udah kekenyangan. Bang Nonai, kapan kita latihan futsal lagi? Lah, kita masih cedera ini. Masih cedera. Yang kemarin bekas jatuh ya, lama-lama ya. Gempor. Gempor. Dempor. Gedempor apaan itu? Ya, itu gesor. Gesor aja ya. Iya. Sekarang apa tuh? Gempor. Biasa. Apa? Kayak kasih jajan kita. Eh, bu, saya kagak dikasih jajan. Iya, kalau kata dulu mah Nori ambegan, marah ya. Lah, Iya, itu mah ngadat. Lah, demam ngadat. Demam Ada digedein ya. Iya, tai. Tai gedein ya. Iya, biar orang nginjek takut. Menang. Oh, nah, dah. Yang penting mah kita ya daglok bareng aja, Bang Bonai, ya. Ya, aku mah jangan ngajak-ngajak, Bang. Lah, emang apa? Lah, bayar sendiri, be. Lah, iya, yang penting mah kita senang, tawa. Besok puyeng lagi biarin aja ya. Kapan hari kita juga senang, Bang. Kapan hari juga seneng ya. Iya. Kata orang mau susah makin senang. Senang aja terus ya. Iya. Dapur kagak.